Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi reru laha ka nkandziyiso lowu lavaka ya vulavula hi xiyimbeleri Rhangani the producer xikan'we na risimu ra Xongi munhu wa munhu ra hulu ivi hi tlhela hi vulavula na hi risimu ra Zing Zong na Zeng. Swi tikomba xiyimbeleri Rhangani the producer va lava ku heta vuxungu bya risimu ra Xongi ra hulu leri ku nga risimu ra beef. Loko ho va hi karhi hi languta hi ta swi vona leswaku ri xiyimbeleri Rhangani the producer va le ku posteni swinene swithombe ku katsa na minkandziyiso laha swi tikombaka va tsakile swinene na ngamu ya vona. Leswi ndzi vonaka ingaku i ndlela ya ku va va heta vuxungu eka risimu ra hulu ra Xongi leri ku nga risimu ra beef hi mhaka ya ku loko va posta swithombe na minkandziyiso laha swi tikombaka va tsakile laha swi tikombaka va karhi va dya mahinyahinya na ngamu ya vona leyintshwa sweswo swi heta vuxungu eka risimu ra Xongi ra hulu leri ku nga risimu ra beef. Hi ku xikongomelo xa risimu ra hulu i ku ta heta ntsako exikarhi ka Rhangani the producer na ngamu ya vona leyintshwa kambe a swi hi ndlela yaleyo va tikomba va tsakile swinene. Se mi ta swi vona leswaku Rhangani the producer vo konyolola hi ndlela leyi. Kasi loko hi ta va hi langutini hi ta va hi swi vonini leswaku risimu ra Zing Zong na Zeng swi tikomba ingaku ri teka mthelo. Hi ta tsundzuka leswaku hi siku ra vu-16 Ndzhati kwala ka lembe ra 2023 a ku ri na ntirho eFanville wa ku tlangela ku vuya ka Limpopo Poison kumbe the return of Limpopo Poison. Naswona risimu ra Zing Zong na Zeng kusuka kwalano hi voni vanhu va fika va kombisa ku va va ri tsakela swinene ku tlula na risimu leri ha ku humaka ra ku vuya Poison. Se swi tikomba ingaku risimu ra Zing Zong na Zeng ri le ku tekeni ka mthelo eka nkarhi wa sweswiwani. Na loko hi karhi hi kamba kwala ka swiyenge swa mabulu hi ta swivona hambi na Benny Mayengani the president na Dr Joe Shirimani va kombisa leswaku risimu leriya swi tikomba ingaku se ri le ku trendeni nakambe. Se hi ndlela yaleyo hi nga vula leswaku risimu ra Zing Zong na Zeng ri le ku tekeni ka mthelo. Naswona swi tikomba ingaku vanhu va amukeli hi mandla mambirhi ku vuya ka ntlawa wa Limpopo Poison kumbe the return of Limpopo Poison. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xana. Seketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa. Ni kombela ku mbonisa xivutiso. Kahle ku humelela yini? Hambi yo ka nga humesi lembe leri Zing Zong na Zeng yi le ku trendeni yi pfale ndhawu. Musi se Zing Zong na Zeng yi pfale ndhawu.